Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Otwórz się niebo pokryte chmurami i sprawiedliwy niech zejdzie z obłoków, jak deszcz ożywczy, co zwilży pustynię naszego serca. Otwórz się, ziemio, i wydaj swój owoc, zrodzony z Ojca i czystej Dziewicy, gdyż On przyniesie zbawienie i pokój całemu światu. Przyjdź, pojednanie, już więcej nie zwlekaj. Niech Twa obecność przywróci nam łaskę i wprowadź wszystkich znużonych wędrowców do domu Ojca. Znak Twój na niebie zabłyśnie narodom, gdy znów nadejdziesz, by sądzić sumienia. Pamiętaj wtedy, żeś mieszkał wcielony pomiędzy nami. Boży Baranku, czekamy na Ciebie i pieśnią chwały wielbimy Twą dobroć. Sławimy również i Ojca, i Ducha, w jedności z Tobą. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Usłysz, Panie, moje słowa, zważ na moje jęki. Wytęż słuch na głos mojej modlitwy, Królu mój i Boże, albowiem Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Rano przedstawiam Ci prośby i czekam, bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Zły nie może przebywać u Ciebie, nie ostoją się przed Tobą nieprawi. Nienawidzisz wszystkich, którzy zło czynią. Zgubę zsyłasz na każdego, kto kłamie. Pan brzydzi się człowiekiem podstępnym i krwawym. Ja zaś dzięki obfitości Twojej łaski wejdę do Twojego domu. Upadnę przed świętym przybytkiem Twoim, przejęty Twoją bojaźnią. W swej sprawiedliwości prowadź mnie, Panie, na przekór moim wrogom. Wyrównaj przede mną Twoją drogę. W ich ustach nie ma szczerości. Ich serce knuje zasadzki. Gardło ich jest grobem otwartym, a języki mówią pochlebstwa. Ale wszyscy, którzy uciekają się do Ciebie, niech się cieszą i radują na zawsze. Osłaniaj ich, niech się Tobą weselą, wszyscy, którzy miłują Twoje imię. Bo Ty, Panie, pobłogosławisz sprawiedliwemu łaską i okryjesz go jak tarczą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Bądź błogosławiony po wszystkie wieki, Panie Boże, Ojca naszego Izraela. Twoja jest wielkość, moc i sława, i majestat i chwała, bo wszystko, co jest na niebie i ziemi, Twoje jest, Panie. Władza królewska należy do Ciebie i nawet ziemski monarcha jest Twoją własnością. Bogactwo i chwała od Ciebie pochodzą, a Ty panujesz nad wszystkim. W Twojej ręce spoczywa moc i siła. Ty swoją ręką wywyższasz i utwierdzasz wszystko. Teraz więc, nasz Boże, dzięki Ci składamy i wysławiamy chwalebne imię Twoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Oddajcie Panu, Synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę Jego imienia. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Ponad wodami głos Pański zagrzmiał Bóg Majestatu. Pan ponad wód bezmiarem. Głos Pana potężny, głos Pana pełen dostojeństwa. Głos Pana łamie cedry.
Pan łamie cedry Libanu, sprawia, że Liban skacze jak cielec, a Sirion jak młody bawuł. Głos Pana miota ogniste strzały, głos Pana wstrząsa pustynią, Pan wstrząsa pustynią Kadesz. Głos Pana zgina dęby, ogałaca lasy, a w Jego świątyni wszyscy mówią: chwała! Pan zasiadł nad potopem. Pan jako król zasiada na wieki. Pan udzieli mocy swojemu ludowi. Pan pobłogosławi swój lud pokojem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Chodźcie, wstąpmy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Bo prawo wyjdzie z Syjonu i słowo Pana z Jeruzalem. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Podnieś, Jeruzalem, swe oczy i zobacz potęgę Twego Króla. Oto przychodzi Zbawiciel, aby Cię wyzwolić. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Podnieś, Jeruzalem, swe oczy i zobacz potęgę Twego Króla. Oto przychodzi Zbawiciel, aby Cię wyzwolić. Chrystus Pan, Syn Boga Żywego, światłość ze światłości, wprowadzi nas do światła, abyśmy oglądali Jego sprawiedliwość. Z ufnością przeto wołajmy do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Chryste, nieprzemijająca światłości, która wschodzi, by rozproszyć nasze mroki, obudź z uśpienia naszą wiarę. Przybądź, Panie Jezu. Spraw, abyśmy cały ten dzień przeżyli bez szkody i radowali się Twoją światłością. Przybądź, Panie Jezu. Naucz nas doskonałej łagodności. Niech jej doznają wszyscy nasi bliźni. Przybądź, Panie Jezu. Przyjdź, aby nam stworzyć nową ziemię, na której zamieszka sprawiedliwość i pokój. Przybądź, Panie Jezu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie, nasz Boże, pomóż nam gorliwie się przygotować na przyjście Chrystusa, Twojego Syna, aby gdy przyjdzie i zapuka do naszych drzwi, zastał nas czuwających na modlitwie i z radością głoszących Jego chwałę. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.